Se vas pozdravljam tu Gornje Stubice i želim vam da vam ovo naše padaštvo za Vincekovo prede u veselju i slovu, kak se i šika pravim bratcam i sestricam Hrvatske. Daj nam Bog tak lepu padašku življenja na 1 ili 10, neki još barem 100 let. I da vam ni dar ne niš pofalilo, ni hiža, ni nigde drugde, jeli? A najmenjem našim koricami i kletvima. Naj nam lagvi na vekuju puni dobre katpice, kako budemo i da ne stupiju. A zakaj se veli vince pravzaprav pije? U zime se pije kad su mrzli dani, da se telo zgrije. U letu se pije kad su vrući dani, da se telo razhladi. Pri prvoj kupici čovjek prije vino, pri drugoj kupici vino prije vino, a pri tretoj kupici vino popije čovjeka. Nektere rade toliko pijemo zdravlja, drugih da na kraju zgubiju svoje. Pij vine, same pazi da vine ne popije tebe. A življenje ti je veli kak i vine, kad ga malo stane, postane ocet. A kak prav za prav treba piti? Spametno, trezno i ne preveč. Evo, dragi moji vinski brati i sestrice, običaj je da vinari i vinogradari na Vincekovo dođu u Trsje i da se odrežeju 3 šibe s trsa. Onda se one dene vodu i kapotiraju, bu se vidjelo kakovo udaleto. A isto tako je običaj da se obesi u kobasi i špekec, da bi nam naše Trsje dalo toliko roda kak smo i mi njega nakinđali. Pa da onda nekaj i odgovorimo. Trsek moj, Trsiće, budi mi ja, čeličan, razuman, zdrav, najbiti škrb, budi da reži. I da už tak tuste i guste imali grozdje, kak sme te mi da ruvali. Budi bogat, roden kaj ko priva, zdrav kaj drene. I prosi me Vincekovu zaštitu, da te peper nebu, da te filoksera nebu, da te peronospora nebu, da te uši, grinjeg, mazi, srabi, srbili nebu. Da te zdrava protuletna dugo pomladi, da te grom i voda ne opere i pobere. Da te let i druga nevola ne potere. Da te mrzle noći mrasne po furi, trač i slag te uzbudine zadavi. Gospodaru, da jako si zdravlja, da te ne pozabi, nek te večkrat redi, okapa, poreže, pošprica po gladi, kak se ne bi tera šiba zdošla. Evo, mi imamo i našega gosta, gospodina Milana Bandića, gradonačelnika grada Zagreba, on je već na polu Zagreb, a obeća da mu je šurilo do sjeme napravilo kako je rekao, puno Zagreba spomenika napravili kako je otuženo u Zagrebu, jeli? A dragi moji vinski brati i sestrice, dok oni djelaju svoj posao, ja ću zamoliti gornjostubičkoga župnika, velečasnoga Nikolu, da blagoslovi sve naše vinare, vinogradare, naše Trsje i sve nas skupo zajedno. Okej, možemo. Jel? Najprije blagoslov. Blagoslov. Samo malo. Ćemo blagoslov prvo. Oni su već krenuli, jel? Evo bunce. Sve bomo mi to zrezali. Dobro vas je krenulo. Dobro. Dobro, neka, još ću. Sad, digni kobasu. Evo ga. Evo, ja se ispričavam, ja sam zaboravio našu gošću iz Slovenije, ovu prekrasnu djevojku Vinsku granicu, neki ona poreže jedan trsek za sreću, da ne veliju da se mi Slovenci nemamo rada, jeli? Jedan pjesek za nju. Evo ga. Sad ću mi to. Malo bomo tu još. Evo kobasice. Bežiju. Andreja. Daj ga slika. A po cijeli to gore. Ma dugo to radi. I sad to treba svjesati lepo. Nije tako je po. I bude. Kaj si porezao? Šteta bunce.
Još, ona je ostalo. Ovu glavnu staru moramo. Evo, draga braćo i sestre. Ona je rodila prošle godine, ove godine ju bacamo. I sad ide. Pomolit ćemo se zajedno nakon ove rezitve izazvati nebeski zagovor iz svetoga vinka i blagoslov trojedinoga Boga. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bože, ti si od početka svijeta u svojoj providnosti naredio da zemlja rađa zelenim biljem i rodi svakovrsnim plodovima. Sijaču pružaš sjeme i daješ kruh za hranu, onaj molimo te da ta zemlja po svojoj darežljivosti plodna, radom ljudskih ruku obiluje bogatijim rodom. Posebno te danas molimo da blagosloviš naše vinograde, vinogradare, sve one koji se trude i rade, da tvoj narod obastu tvojim darovima, ovdje i u vječnosti beskonačno slavi, po Kristu Gospodinu našemu. Sve ovdje nas prisutne, naše vinogradare i vinograde, blagoslovio trojedini Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Vince mimo će prezelo, sem opal u blato debelo. A vince mimo će prezelo, sem opal u blato debelo. A žena me kune i jako špota, za velikog bedaka, za novca nema. I do žena me špota i kune, i sama se blato zasune. Do žena me špota i kune, i sama se blato zasune. Pa onda ona mene veli, pa dobri mi mužek ti spreči me, ti žlabrava baba, na noći si klub. Oj, blažena ta vinska kaplja, kaj ljude na suhem potaplja. Oj, blažena ta vinska kaplja, kaj ljude na suhem potaplja. No onda ja kako sam dobar čovjek, isprekal sam babu iz blata javu i nosim sem doma taj šlabravi klub. Kaj mislite da je mučala, zapaluje kuća postala. Kaj mislite da je mučala, zapaluje kuća postala. Oj, blažena ta vinska kaplja, kaj ljude na suhe potaplja. Oj, blažena ta vinska kaplja, kaj ljude na suhe potaplja. Evo ja se ispričavam, ja sam zaboravio ove mladiće najaviti, to je naš tamorašnji sastav Stubički zvon s Gornje Stubice, a oni mu su sad priključili puhačkom orkestru vatrogasne zajednice s Gornje Stubice. Isto mu je tak, neka iz njima lepo popevali, hvala vam lepa.